Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Kita melanjutkan kembali membacakan buku Fiqh Dakwah. Di hari ini kita sampai kepada sesi yang ke-82, sesi 82 halaman 278. Masih dalam konteks akhlak sebagai tiang dakwah, dan kemarin pembahasan tentang ijtihad ya. Pak Nasir menuliskan di halaman 278, Rasulullah SAW menggemarkan umatnya melakukan ijtihad dalam menghadapi perkembangan zaman yang terus beredar ini dengan sabda beliau, man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahidun, rawahul Bukhari. Barang siapa berijtihad dan hasilnya betul, maka dia mendapat 2 ganjaran, dan barang siapa berijtihad sedangkan hasilnya salah, maka dia mendapat 1 ganjaran. Tafaqquh fid din dan ijtihad tidak mustahil, malah lazim menghasilkan pendapat-pendapat yang berbeda-beda atau ikhtilaf. Maka tidaklah ada hikmah dalam suatu usaha untuk membekukan amar ma'ruf nahi mungkar lantaran hendak mengelakkan ikhtilaf, lantaran ingin menjaga agar ketenangan jangan terganggu dengan akibat segala sesuatu jadi tergenang, terapung, tak hanyut. Hikmah dengan membungkamkan dakwah bukan hikmah, tapi suatu kelumpuhan. Jadi hikmah dengan membungkamkan dakwah bukanlah hikmah, tapi suatu kelumpuhan. Kelumpuhan yang mengakibatkan umat jadi jumud, beku, dan kesesatan terus merajalela. Al-Quran melukiskan sikap jumud dengan jawaban golongan yang membeku itu terhadap panggilan dakwah, antara lain, qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Mereka berkata, cukuplah bagi kami apa-apa yang kami dapati nenek moyang kami atasnya. Surat Al-Maidah ayat 104. Di ayat yang lain Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Mereka berkata, hanya kami hendak menurut cara-cara yang dilakukan oleh nenek moyang kami. Surat Al-Baqarah 170. Qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Mereka berkata, hanya kami menurut apa-apa yang dianut oleh nenek moyang kami. Surat Luqman ayat 21. Tegas sekali bunyi penolakan firman ilahi atas sikap jumud itu. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'aw wa la yahtadun. Apakah mereka turut saja walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui sesuatu apapun dan tidak terpimpin. Surat Al-Maidah 104. Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'aw wa la yahtadun. Apakah mereka turut sahaja, ini masih ejaan lama, walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengerti sesuatu apa dan tidak terpimpin di jalan yang benar. Surat Al-Baqarah 170. Awalau kana syaitanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Apakah mereka turut saja walaupun syaitan mengajak mereka kepada azab neraka. Surat Luqman ayat 21. Tidak ada larangan agama terhadap ikhtilaf yang dihasilkan oleh tafaqquh fid din dan ijtihad. Yang merusak keutuhan umat dan lantaran itu terlarang ialah jumud dan tafarruq, beku dan berpecah belah. Kita sama sekali tidak harus memilih hanya salah satu dari alternatif beku atau pecah belah. Tak ada yang harus dipilih antara jumud dan tafarruq. Kedua-duanya harus ditolak, kedua-duanya harus disingkirkan. Semata-mata ikhtilaf tidak otomatis mengakibatkan tafarruq. Di kalangan para sahabat pun juga terdapat ikhtilaf, perbedaan faham tentang masalah-masalah fikih, tetapi mereka tidak pecah belah tak lantarannya. Mereka berpegang kepada petunjuk risalah sendiri bagaimana cara menghadapi sesuatu perbedaan pendapat. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Maka apabila kamu berbantahan tentang sesuatu, maka pulangkanlah kepada Allah dan Rasul. Surat An-Nisa ayat 59. Dengan demikian mereka terhindar dari tafarruq. Di antara para imam mujtahidin yang besar-besar pun ada ikhtilaf. Terdapat ikhtilaf di antara beberapa pendapat Imam Syafi'i dan pendapat-pendapat guru beliau Imam Malik.
antara beberapa pendapat-pendapat Imam Ibnu Hanbal dengan pendapat-pendapat guru beliau Imam Syafi'i, antara beberapa pendapat Imam Abu Hanifah dengan pendapat-pendapat para imam mujtahidin yang bertiga itu rahimahumullah. Mereka berpegang teguh kepada pedoman yang telah dipakai oleh para sahabat dengan rumusan kata-kata yang terang dan dengan gaya masing-masing. Mereka tegaskan kepada para murid dan pengikut-pengikut mereka supaya jangan sekali-kali menganggap fatwa mereka sebagai suatu kata keputusan yang tidak bisa dibanding lagi, supaya bila bertemu dengan nas Al-Quran atau sunnah Rasul yang berlawanan dengan fatwa mereka, yang dipegang ialah Al-Quran dan sunnah Rasul, dan fatwa mereka lah yang gugur. Kepada setiap orang yang menelaah fatwa beliau, Imam Syafi'i mengamanatkan pula, apabila kamu menemui dalam kitabku sesuatu yang bersalah dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka berpeganglah kepada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan tolaklah apa yang kufatwakan. Berkata Imam Malik bin Anas, aku hanya seorang manusia, bisa salah bisa betul, maka perhatikanlah pendapat-pendapatku. Semua yang sesuai dengan kitab dan sunnah pegangilah, dan semua yang tidak sesuai dengan kitab dan sunnah tinggalkanlah. Itulah beberapa pembahasan tentang ijtihad yang didorongkan oleh Rasulullah SAW dan menghindari kecumutan serta tafarruq, bukan ikhtilaf. Kalau ikhtilaf masih memungkinkan dan itu tidak menyebabkan para dai menjadi bertentangan antara satu dengan yang lain. Barakallahu fikum.